artura ikoro egasi bwenerate. Frida Kerubo, Ndizi TV. Abegereri nabo igo egati abasubati korwa omuchi bosongo nigo beso kibene na goteba bunambale tayare ase okwamereri ekina kebekire bosibwe kegambero nabego kwamereri obubuibwo mu Women Rep County ya Kisii Doris Aburi omulikito ndemo Steven Norobotira senchira iyo bwagale. Korengana nabo wakili abasubati basangane kinyomba cyoboralia nigo bate baberure kwegerera obubibwa Doris Donya Aburi buno mu Women Representative ogatatu Kisii aseki nage kwamereri obubuyobwo kebekira aseki gambero gia Kisii. Kuna kesi ambayo imewekwa kotini pale Kisii law courts ambayo ina challenge ushindi wake na sisi tunaamini kwamba alishinda kwa njia iliyo wazi na peupe na kwamba hiyo ilikuwa uamuzi wa wanawake katika jimbo hili na wanaume pia tuliamua kumchagua kwa sababu tunaamini kwamba atatutendea kile ambacho anastahili kututendea. We are supporting her. We are supporting her pro bono. We are not seeking any payment. We believe that her age bracket is not far apart from us. Abaireri abwo nigo batianire gochikwegerera Doris Donya batari kumwaka ni pro bono asekeri batebire mbaisanegete no bwi no bokoreri bwaye. Apart from us being advocates of the High Court of Kenya, we are Kenyans, we are taxpayers, we are voters. We voted, we vouched for her. We believed in a manifesto. We are here to show our support to our women rep. We are happy to be part of the exercise. We are together with you as the LSK team. Thank you. Chinga kiechio aboncho likoru echiro daraja mbiri nigo baichaneire bali babegete kinagyo kwamereri obubuyibwa Donya ase baigereire obubuyobwo ase obochorio bonene. Akamoranche oli obegete binaime kachiaye ngoro rusie Donya koborionde orusie kina kelime omotebyo mongina Donya so bisyo konya abangina ba market obwata na maboko akero montako bwete chikura mwata ni 100,000 sababu kieko ngero montoko beke petition nane no musacha ntubu nabangina ntoka nitutonyoreke ene giaito. Kuna mwanaume anauliza kiti ya Women Rep. Tafadhali nenda mtoe hiyo kesi kotini. Mama huyu Doris Donya tota kuja tufanyie kazi. Asobo cholio bonene Doris Donya bwekia makia waipaniga mu bwomuronilio yebwange Janet Ongera bwa ODM asomo baro bwechikura chietane tichiribwe 120 asebono obubuyibwaye barasa amaboko yeke gambero.